Мени таныгъан, танымагъан да болурсуз да, бусагъатда лекциялагъа джюрюмегенле да болурсуз. Къайсы элледен, къайсы школладан болгъаныгъызны билирге керекме, сюеме. Не ючюн? Хар элни, хар шахарны школну устазлары бизге, я преподаю в РИПКРО, РИПКРО-да да окъутама да, и все учителя, филологи подчиняются бизни кафедрагъа. Кафедрада я им читаю лекцию, ма ол лекцияланы окъусакъ, они получают удостоверение, и через нас они проходят на высшую категорию. Сора ол школларыгъызны билсем, меннге гораздо, конечно, уже ближе боллукъду. Начнём с тебя. Мен Муравьевадан. Вторая школа, так. И Ну, уже достаточно. Кимледен сен? Лейла Узденова. Узденова Лейла, очень приятно. Мен Черкесскеден, ансы бабушкам за Черкесскеден. Ага. Былайда окъугъанма, 18-й школада. Ага. Ючокъладан. Узденова Кулину окъута болурла сен да. 17-я школа. Мен, я сейчас в колледже. Ну, нет, когда в школе училась. А, ну. Нет, да? Мен Карачаевскеденме, первый школада, там Гуташева Раиса Сахтиевна. Ага. Полная, красивая женщина. Кесим Караева. Караева. Очень приятно. Къумушданма, неме, 12-чи школ, Кюкеладан кесим. Аламат. Мен Черкесскеде окъугъанма, 8-й школада. Тибуланова Залифана. Очень приятно. Дружбадан, Дружбада окъугъанма, бир школ бар да, Бурлакъланы Алевтина. Бурлакъланы Мадина. Вот о чём-то говорит, Дружбадан. Ага. Так, уже мы познакомились с вами. Имя как? Лиана. Лиана, очень приятно. Школа какая была? Псышлада. Псышлада. Къумушданма, 12-я школа, Шукова Ирина. Амина, саулай да мени джанымы джыйыб тураса да. Мен кесим Ёзденледенме. Къарачайча къалай айтылады? Гырджын ашагъан джерибиз Бостанладан. Кесим Ёзденледен, джашагъаным Карачаевскийде, родом Хурзукчу, и баргъан джерибиз Учкулан. Атауулубуз Бекирладан. А, къарнаш атаулуса. Бекир, Хырха, Къараша. Хырхаладан. Ну вот, беш къарнашдыла, ол беш къарнашдан туууб турабыз биз сора. Алай айталла да, Къарачай патча дейле да. Аламат. Так. Ма былай келгенигизге, я ещё раз прошу прощения, просто простывшая, тюшден бери неме этгенме. Хахай, среда келмей, тамблагъа дери компресс салсам, может, бир кесек ещё лучше болур эдим. Ма былай келгенигизге, адетлеге, адеплеге бек сау болугъуз, къызла. Тамам миллетибизге керек затды. Миллетибиз керти да къыйналыб турады ма бу адетлерибизни билмей. Барыгъыз да уллу школладан чыкъгъансыз, иги элледе, иги джерледе ёсгенсиз. Сиз билмегенни мен аламат билиб сизге айтырма деб да билмейме, но нет да нет, всё равно, ма бу джылымда да айтылса, не эсинге тюшеди, не да джангы зат эсгермей болмайса. Мен кеси джанымдан чыгъарыб бир затны да айтмайма. Бары Къарачайны адетинден келген адетлерибиздиле ма была. Ма бу затны билмегенден адамла, вот, сиз десем, именно сизге деб айтмайма, просто вот к разговору айтама да, сиз деб. Вот адам улу баргъан джеринде болсун, къонакъ алгъанда болсун, джолда джюрюгенде болсун, айып алгъан этеди, билмегенликден. Ма ол себепден ма бу дерслени къурагъан, бек сау болугъуз, Алима. Тамам сюйюп, къууанып келеме мен джаш адамлагъа ма бу дерслени окъутур ючюн. Мен институтда да 15 джыл Карачаевскийде ишлегенме, школда да 10 джыл ишлегенме. Къуру теманы берип къоймагъанма. И обязательно дерсге байламлы этгенме адетлени байлап, темаланы ма алай сингдиргенме. И андан болур эди, сау болсунла, вообще уроклагъа кирмейин тургъан, неме, джашла мени урокларымда табыла эдиле. Къыз джёнгер джашланы миссиялары, адам кесин къалай тутаргъа керекди, къаллай халили болургъа керекди, тепсеген заманда, кеси ашагъанны джоругъу, уллу адамла сёлешген заманда, барысында, барысында хар нени кесини орну барды. Алгъын заманда чачылыула болмай нек тургъандыла, разводла болмай нек тургъандыла? Кесин тута билгенден къыз. Эр киши от, тиширыу суу дегендиле. Ма бусагъатда тышына бардымы, чачылды дегенни эшитип къаласа. 3-4 айдан чачылгъан хапарны эшитип къаласа. Ма алай болмаз ючюн тёзген тёш ашар дейле. Тёзерге керекди. Туугъан ана, бала бир-бирин кёрмей, джетмей да джашайды. Алайды да, то джууап этесиз, то алай болады. Тем более бусагъатда къыйын джашауду. Сизни анагъыз ангыламагъан болады, сиз ананы ангыламагъан боласыз. Ну, мени тилеригим, мен айтырыгъым, не да этигиз, джууап этмегиз. Не да этигиз дегеним, джууап этигиз, неме этигиз демейме. Джууаплашхан адет болмасын. Анагъа сёзден ачы джукъ да тиймейди. Ол ана урушхан сагъатда, ма бир кесекчик тёзюгюз да, тёзюгюз. Ол ана ол сагъатлай айтханына сокъуранады, атха этеди. Сокъуранады, ол заманда былай джаягъындан да бир башчыкъ этигиз да: «Анам, сен терс эдинг, ма бу, ма бу», — дегиз. Не уа, «Мен терс эдим, анам, кечигиз», — дегиз. Аллах кесигизге аллай бир джол берликди. Аллай бир ишигиз аллына барлыкъды. Аллай бир джумушугъуз тынарыкъды. Кесигиз анагъызгъа, атагъызгъа къалай къуллукъ этсегиз, джумуш этсегиз, къалай сыйларын кёрсегиз, къаллай бир намысларын кёрсегиз, сизни балаларыгъыз да сизге ма алай этерикдиле. Джашаудан мен сизге юлгю айтайым, керти болгъан затды деб айтыучандыла. Бир джаш, эрке ёсген джаш болуб, атасын гитче заманында ургъан этгенди. Ол ата къыйналгъанды джашына, и къатында олтургъан эр кишиле да: «Къой энди, джаш джашлыгъын этди», — дегенди. Къалады, кетеди, ол джаш, ма ол ургъан джашчыкъ, уллу болады, юйленеди, аны баласы да ананы ургъан этеди. Сора ол ата джылагъан этгенди. «Нек джылайса, джаш джашлыгъын этгенди, нек джылайса?» — дегенлеринде, «Ол мени урду деб джыламайма, мен атамы ургъанымда къалай къыйналгъан эди, мен къыйналгъанча къыйналгъанды, аны къыйналгъанына къыйналыб джылайма», — дегенди. Джашау ол алайды, этгенинг ызынга къайтады. Сени, ама адамгъа аманлыкъ излесенг да, зарлыкъ этсенг да, ол адамгъа излеген чунгургъа кесинг тюшмей къалмайса. Аны Аллах алай буюргъанды. Ол табигъатды, это природа. Табигъат кечмей къоймайды. Табигъат аны келтириб, сени ол этген заранынга кеси тюбетмей къоймайды. Аллахны буйругъу. Ма аны себебинден, бюгюн аманлыкъ этдим, анга аман этдим, иги болду ол алай деб, къууаныб кетмегиз. Ол 5 джылдан болсун, 15 джылдан болсун, бери кесигизге къайтмайын мадар джокъду. Энтда къайтарыб айтама, ол джашауду. Ол Аллахдан. Аллахдан келген табигъат бла алайды. Бизни къарачай миллетибиз ариу миллетди, ишленмеклиги болгъан миллетди, ишлеген миллетди, къонакъ сюйген миллетди. Эм аманы неди? Зарлыкъды. Зар деген ол не затды? Зарлыкъ — кесинден иги адам болмасын деген бир джерибиз барды бизни къарачай миллетде. Не къадар да адам иги болса, сеннге да болушур, кесине да болур. Алайды да, менде джокъ эсе, ий, марджа, Ёзденлени къыз, меннге да бир бер десе, бюгюн менде джокъ эсе, сен берсенг, менде да болур. Артда кесим ишлеп, ол зат кесимде да болур. А сенде да болмайын, кесимде да болмаса, не этерге керекме? Башха джерлеге джараргъа керекме. А башха джерле уа берлик тюйюлдюле. Ма аны себебинден игиге къууана билирге керекди, аманнга къыйнала билирге керекди. Зарлыкъ болмазгъа керекди. Медицина джаны бла айтсакъ да, зарлыкъ джюрекни тамырларын къысхан этеди. Давление неден болады? Джюрек ауруула, инфаркт, инсульт неден болады? Ол джюрекни тамырлары къысса, къан бирча джюрюмейди. Ол къан джюрюмейин, не къан къысып турады да тамырланы, бек урады да, башынга инсульт болады, джюрегинге урады да, инфаркт болады. Ол барысы да, кёбюсюне 80 процент зарлыкъданды. Зар болмайын адамгъа, и бир ариуса, бир игисе, уй, сау джюрют юсюнгде кийиминги, бюгюн бешми алгъанса, экзаменинги бергенсе, къалай игиди деп, анга хакъ джюрегинг бла къууансанг, Аллах кесинге да джол береди, онг береди. И джюрегинг да ариу таза турады, бетингде нюрюнг да ариу болады. Кюзгюге къарап, былай зарлыкъ этип, бу алай болуп нек къалды? Бу былай болуп нек къалды деп, былай ол къарасанг кюзгюде, бетинги къаралгъанын кёрген этесе. А кюзгюге да былай кёзюнгю, къашынгы керип, ол къалай иги болгъан эди деп, былай кесинг неме этсенг, джаякъларынга розовый, къызыл къан уруп, бир тюрлю бир аламат, бир тюрлю бир сюйюмлю боласа. Не къадар джарыкъ болугъуз джашауда, не къадар, мен, сёз ючюн, энди ма барыгъызны да аналарыгъыздан да уллу болурма кёп адамны, аналарыгъыз тенг да болурма. Джашаууму мен ма студентле бла ашыргъанма. Уллу адамла бла, уллу коллективле бла ашыргъанма. Ийнаныгъыз, мен сизге дерс бердим, кетдим деп излемейме. Мен айтханым сизни эсигизде къалып, мен айтханны этип джюрюсегиз, сиз джолда абынныкъ тюлсюз, джашауугъуз да иги боллукъду, джолугъуз да иги боллукъду. Энди бир кере айтайым, тёзюмлю, тёзген тёш ашар дегенни бир унутмагъыз. Къычырыкъчы болмагъыз, джууапчы болмагъыз. Бир-биригизге аман сёлешмегиз. Сёлешген заманда, кесигизден уллу сёлешген заманда, энгишге къарагъыз. Кёзюнгю алайым деп, джити къарамагъыз адамны кёзюне сёлешген заманда. Энгишге къарагъыз. Ол сизни биринчи атагъызны, анагъызгъа бюсюреу барады, сени ёсдюрген ата-ана деп. Андан сора кесигизге юретгенни алгъан сабий, Аллах муратыгъызны берсин деп, кесигизге минг бюсюреу келеди. Алаймыды? Энди джашауда юлгю келтирейим. Кесим окъутхан студентледен эки эгешчик джюрюгенле. Адетлиге, дерс, литература, адабият дерсге болмай, ма бу Эльбрусоидни, сау болсун, Эльбрусоидни кючюнден, ма бу адет, намыс дерслеге. Ол эки эгечни джазыулары тышына болады, бири бай, джетишимли, аламат джерге тюшеди. Бири уа джетишмеген, кеси къыйыны бла, ну, джарлыракъ джашагъан юйге тюшеди. А мен хар дерсде да айтама, къайтаргъанлай да турама, тёзген тёш ашайды, эр кишиге джууап этмегиз, эр кишигизге сормай, кеси аллыгъызгъа джукъ этмегиз, Сен тапсызын айта эсенг, эр кишини табын айтып, эр киши тапсызын айта эсе, къычырып, джууаплашып тебиреме, сен терссе деп, акъыртынчыкъ, аны айтырын айтмагъа къой да, айтып бошагъандан сора, акъыртын тап. Да сен да былай дегенинг да, мен да ма былай этейик, кел, ма былай этейик деп, аны джанына джарарча, эмоция бла кючлю сёлешмей, эр кишинг бла ма алай сёлеширге керекди. Айтханымча, ол джарлы джашагъан къызчыкъ, ма бу мен айтхан джорукъла бла, юйде ётмек, не айталла Къарачайда, гырджын аз болса, тенг харам болады дейле да. Ачханг да болмаса, сюйгенингча кийим да алалмасанг, сюйгенингча ашаялмасанг, бир-бирине тюйюшюучю болгъандыла. Но ол юй бийчеси тёзген тёш ашар деп, анга джууап да этмейин, ариучукъ ол айтхандан сора, огъай, былай этейик, былай этейик деп, кими ол ишде ишлей, кими бу ишде ишлей, капекчиклерин бирге сала, эки сабийчиклери да болуп, ма бюгюн кюнде джай сайын тенгизге да бара, хайырчыкъ да эте, кърал ишде да ишлей. Шукур Аллахха, толу юйдегили болуп джашайла, эки сабийлери да бар, машиналы да болгъанла, квартирали да болгъанла. Ол джарлы джашагъан эгеч. А энди ол байгъа баргъан а, меннге ол джетмейди, меннге бу джетмейди, ол алайды, бу былайды дей. Бюгюн шуба алса, тамбла андан да терени, андан да уллусу, ма алай эди, ол бири уа сабийи да болмагъанды, чачылгъандыла, тёзмегенди. Ол бек уллу кёрмючдю джаш адамлагъа. Сора гитче эгеччик айтханды: сен Зубайда Айгуфовнаны дерслерине аз джюрюй эдинг да, тёзген тёш ашар дегенни билмей эдинг. А бизге ол хаман тёзген тёш ашарыкъды, тёзюгюз, тёзюгюз деп тура эди да, ма мен тёздюм да, ма мен юй-кюн болдум, а сен а тёзмединг да деп, энди ким болгъанын мен айтырым келмейди, Къарачай шахарда ма аллай юйдегиле да бардыла. Аны айтханым, джанларым, кёзлерим, эм биринчи, бусагъатда сиз тышына чыкъгъан бар эсегиз да, джокъ эсегиз да, атагъа-анагъа джууап этмегиз. Ананы разылыгъын, атаны разылыгъын табыгъыз. Ана, ата разы болса, джолугъуз да, ишигиз да, ачхагъыз да, не да берекет боллукъду. Ол юйден даулашып, юйден джууап этип, ата-ананы къыйнап кетдигизми, сизге джол джокъду. Кесигиз билип, ай, кетдим да деп къууанып кетсегиз да, ма ол кюнюгюз иги эсе да, бир ыйыкъдан, бир айдан къыйналмайын къаллыкъ тюйюлсюз. Сизни кеси ашаргъа кёзю къыймайын, хурджунунда алып келип, бир джыйыннга барса да, бир джерге барса да, кеси бир башха джерде, къайдам, бир иги кийим аллыкъ эсе да, огъай, балама, огъай, балама деп, ана сизге алай этип тургъан анагъа джууап этсегиз, аны Аллах, адам да кечмейди. Кечерик да тюйюлдю. Энди айтама, кесигиз атагъа-анагъа къалай этсегиз, сизни да балаларыгъыз сизге ма алай этерикди. Ма бусагъатда назму халда не адетлени да юсюнден джазылгъанны айтыргъа излейме, къызла, сизге. Сорлукълары болгъан сорурсуз. Халкъынгы адетлерин билмей, сокъур адамча джашама. Атанг саулукъда къолунга алып, джауурун, баш джарты ашама. Атлы болуп келе эсенг тиширыугъа, кюн ашхы атдан тюшюп бер. Сенден тамада бар эсе, излеме юйде, къошда кесинге тёр. Адамгъа суусап берсенг, айраннга сууну алай кёп къошма. Не бек ашыкъсанг да, кесингден уллуну аллы бла озма. Сенден тамада сёлешген заманда аны аузуна чапма. Ашаргъа олтурсанг а, джутланып уллу къапма. Тамададан эркинликсиз тепсиден туруп кетме, кесиме тапды деп, адепсизлик этме. Къонакъгъа баргъан джерингде бек кечге къалма, тепсиден урлап алып, хурджунунга джукъ салма. Ортада табакъны кесинги аллынга тартма, этин ашагъан сюегинги шорпа табакъгъа атма. Джауорун, джан сюек, ашыкъ илик, ногъана. Къойда, эчкиде ненча юлюш барды, къызла? Ну, къой, эчки ол уакъ малды да, вот ненча юлюш барды? Барыгъыз да, вот, мал кесмеген адам джокъду да, вот, къарачай юйдегиде. Ненча юлюш барды, ким айтыр? 26. Аны айтханнга беш. Энди уллу элледен келгенсиз, мал кесилмеген юй джокъду. Ненча юлюш бар, аны билмесек а, бек уллу айыпды. Юлюшле къурманнга чачасыз да хоншулагъа. Ненча юлюш барды къойда? Ёзденлери. Алима. Къызла, ма бу малны сюеклерини юсюнден. Келигиз, энди дерсибизни малны сюеклерини юсюнден этейик да. Джашауда эм биринчи, эм керекли зат ма бусагъатыбызда ма олду. Малны юлюшлери, кимге къаллай сюек барыргъа керекди? Тамадагъа, къартха, аланы атлары. Мен сизге малланы ма бюгюн кёргюзтген да этейим да, или малны затын алмагъанма да. Вот. Мен сизге малны суратын да келтиреме, сюеклерин да теориясын келтиреме. Практикасындан джукъ тапсакъ кёрюрбюз, школлада бар эсе. Вот. Ма аланы эки дерсге, бир дерсге этсек, мен бир да сагъатны окъутдум, кетдим дерик тюлме. Сизни заманыгъыз болса, мен тепсегенигизни эшитгенме, бек къууаннганма, тойну джорукъларын да айтырма. Вот, къалай тепсеуле болгъандыла, къалай тепсерге керекди, чисто къарачайча, ансамбльдеча, аланы да айтырма. Но малны сюеклерин а бир зачёт алып, ма былай юйге барсагъыз, атагъызгъа, анагъызгъа соруп, хар барысыны, хар сюекни атын билирге керексиз. Ангыладыгъыз? Джашауда ол сизге тамбла кюнюгюзде, да ол адам бизни окъутхан эди, сау болсун, деп, хоть дуниядан кетмезлик джокъду, Аллах джашау берсин, гюнахы къурусун, бизге сюеклени бир-эки ангылатхан эди деп, хотя бир-эки неме юретирме мен сизге ол темаланы, ангыладыгъыз? Джауорун, джан сюек, ашыкъ илик, ногъана, къойда, эчкиде 24 юлюш болады. 24 юлюш болады. Ногъана, мен аланы, ол отдельная тема. Мен сизге бек айтмайма да, ногъана, джауорун, джан сюек, ашыкъ илик, тешикли джан сюек, джёрмелени тюрлюлери, джёрмеле бирчадыла, сохталаны тюрлюлери, джауоруннга, къошакъгъа баш джарты салынып бериледи тамадагъа. Ма аланы мен сизге эндиги дерсде ма ол теманы этербиз, Аллах айтса. Башлы иегиле, омураула, орта илик, хоншугъа юлюшге ким да аланы салады. Тиширыугъа керекди джыйында юлюшге ашыкъ иликни салыргъа. Боюн омурауун юлюшге салсанг, боллукъса уллу айып алыргъа. Боюн омурау. Боюн омурауун салгъанда бир келинчик къайын анасыны аллына, къайын ана асыры къыйналгъандан, аны джашына айтып, ол келинчик, былай семья чачылгъан этгенле, юйдеги чачылгъан этгенле. Ма аллай бир сыныкъгъа санайдыла боюн омурауну салсанг. Тиширыу джыйында тамадагъа, эт юлюшге, къошакъгъа керекди джаякъны салыргъа. Суусап берсенг адамгъа, бурулуп кетме, алгъынчы ызынга аякъны. Эр киши джыйында тамадагъа, джауорунну, баш джартыны ий къошакъгъа. Сенден тамада сёлеше тура эсе, кюрешме къулакъ салып ушакъгъа. Столгъа, тепсиге ашаргъа къолларынгы джайып олтурма, кесинги аллынгы уа кир хапчюкден толтурма. Сёз ючюн, ма былай олтургъан сагъатыгъызда тамада эркинлик бергинчиге дери, кими конфетге узалады, кими кёгетге узалады. Тамада эркинлик бергинчи, ма былайда чай ичсегиз да, тамада эркинлик бергинчиге дери узалып алып ашап тебреген, ол бек уллу айыпды. Аны болмайды алай этерге. Абдез алгъан адамгъа болмайды суу къуяргъа, юй ишлесенг, кийиз бассанг, унутма маммат джыяргъа. Абдез сууну болмайды адам джюрюген джерге тёгерге, хар муслиман адамгъа керекди аны билирге. Джангы юйдегиде биринчиге джашчыкъ тууса, бешикге бёлеген къууанчха къоз бёрк, джау джип тагъадыла. Алай болмай къызчыкъ тууса, къурманлыкъ той этип, бешикге алай саладыла джангы туугъан сабийни. Къоз бёрк деген ол не затды, къызла? Эшитгенмисиз къоз бёрк не болгъанын? Джашчыкъ тууса, къоз бёрк деп, ма былай юч уллу столбаны, юч уллу столбаларча да, уллу агъачланы, мийик, 3 метрлик мийиклери болгъанны бир-бирине байлайдыла да, ма былай юч да, ол треугольник этелле. Ма оланы башына немеле салалла, подарокла, айтыгъыз къарачайча, саугъала салалла. Хар ким къарыууна кёре. Бусагъатда уа телефонладан башлап салалла, ол сагъатда ат салгъандыла, къой салгъандыла, къайдам, алтын сагъат салгъалла ол заманлада. Бусагъатда да алтын да салалла, ат да салалла, машина да салалла. Сора ол немеге джау джип, ма аны чынг башындан немени, джипни джаугъа уруп, джау этип, аны такъгъан этгендиле. Джаугъа аны ючюн ургъандыла, хар джаш да минип къалалмазча. Сора тюбюнде той уллу баргъанды. Ол джау джипге ким минсе, ким миналса, аны эм джигит джашха санагъандыла. Бир ёчлени, биринчи алгъаннга биринчи ёч, экинчи мингеннге экинчи ёч, ючюнчю мингеннге ючюнчю ёч. Къызла, ма бусагъатда кёп адам, энди мен кесини къурагъаны деп айталмайма. Ким да эшитгенин айта болур, эшитгенича. Этлик демей, итлик чач дейдиле. Аллай сёз болмагъанды Къарачайда. Этлик чач дейди. Ол сабийчик туугъан сагъатда. Ма сизге, ма барыгъыз да, къыз, джаш болса да, билирге керексиз. Сабий туугъанлай, ма ол анасындан туугъан чаччыгъы, ол этден болады да, этлик чач деп аны ючюн айтылады. А итлик деп не ючюн айтхандыла, мен аны магъанасын ангыламайма. Вот. Этлик чач. Сора ма ол чаччыкъны не къадар дженгил джюлюрге керекди. Бусагъатда къууанч бла джетигиз барыгъыз да, толу юйле болугъуз, ма тышына чыкъсагъыз, чаччыгъын къалай бир джюлюмейин турсала, манга не сууукъчукъ чабады, не джётел этеди, не кёз болады, къайдам, бир ауруу тийсе, ауруса, ол уже хронический болуп барып турады, ма ол чаччыгъы бла. Чаччыкъны алгъан заманда 7 кюнден ары къоймагъандыла. Джетинчи кюнде джюлюп чаччыгъын, биринчи кёлекчигине чырмап, кюбюрге салып къойгъандыла. Алай айтыу да барды, этип да тургъандыла, ма ол чаччыгъын джюлюп аладыла, чаччыкъны базманнга салып, алтын чекген базманнга, сен неме базманда не зат, ана уллугъу. Ма аллай бир алтынны, неда кюмюшню, къалай бир грамм тарта эсе да ма ол чаччыгъы, ма аллай бир грамм алтын неда кюмюшню садакъагъа берген этгендиле. Анга чырмаусузлукъгъа деп, сабийге. Бусагъатда алай этгенни эшитмейбиз. Чачы, ой, бир узун къара чач чыкъды, ой, бир узун чач чыкъды деп, айы, 2 ай, 3 ай кетгинчи тутуп турадыла. Аны джюлюрге кёзлери къыймайды. Алай этерге болмайды. Не къадар сабийни гитчелей чаччыгъын лезвия бла джюлюп барсанг, ол къадар сабийге чаччыкъ къалын чыкъгъан этеди. Аллай бир чукъаргъан этеди. Биринчи классындан тебирейдиле бусагъатдан ала, 2 джыл, 3 джыл болгъанлайына. А уллу къызла болгъунчугъа дери къоюп олтуралла. Чачны да хар барысы медицинада айтады, аны тамырчыгъы аллай бир чукъачыкъ болады. Бешинчи, алтынчы классдан сора да тюз къыркъып къоймайын, лезвия бла джюлюнсе, Чач аллай бир къалын болады, саулукълу болады чач. Хоншулагъа тиш джырна келсе, къууаныб алгъыш этиб аладыла, сауутну къуру къайтармай, ичине бир затчыкъ саладыла. Сабийни башын джюлюселе, хычын этиледи, болады мал да кесерге, тыйыншлыды ол хантладан тийредегилеге юлюш этерге. Юйюнге къонакъ келсе, андан алгъа олтурма, джатма. Ашагъан заманда сёлешме, джаякъ таууш этиб ашама, бурнунгу тартма. Келин келген, къыз чыкъгъан юйде уллу къууанч, къурманлыкъ болады. Джууукъ-тенг да джыйылады, джыйында уллу, гитче да тамадагъа сыйынады. Келин ал джаулугъун юйню биринчи туудугъу алады. Алай болмаса уа, бир амма алыб юйге салады. Къызла, энтда да сизге тилеклерибиз къабыл болсунла, къайсы бирине да толу юйле болугъуз. Ма бусагъатда бизни адетибизге келишмеген, къарачайгъа, малкъаргъа келишмеген къаллай осал адет этиб чыгъыб турады? Къайсы адет? Джаулукъну алгъан. Башындан ал джаулугъун биреуню джашы алыргъа нек керекди келинчикни башындан? Бир амма, толу юйдегиси болгъан бир амма алыб тургъанды ёмюрден да. Бюгюнлюкде бизни миллет башха миллетлени эниклерге нек сюеди? Нек подражать этеди? Бизни эниклесинле, бизни миллетден ариу миллет джокъду. Бизни миллетден ишлеген миллет джокъду. Бизни миллетни башха миллетле эниклемей, бизни бу къарыусуз дыгаласыбыз не ючюндю? Не эниклеб башха миллетни джаулукъланы алдыралла? Ол бири. Андан сора, къызла, барыгъызгъа да аманат. Джууукъугъуз болсун, тенгигиз болсун, кесигиз болсун. Свадебный чепкенлеригиз, ол той чепкенлеригиз да, свадебное платье. Ма аларыгъыз тюз джартылары капрон болуб. Айыб этмегиз алай айтханыма. Капрон чепкенле бла сен алайда кийимсиз сюелиб турсанг, сени юйюне элтиб да не этерикди ол джаш? Чепкенинги Аллах бергенча, бизни миллетни джагъасы да, дженги да, неси да болгъан тигилген чепкенлерибиз барды. Ол тикген чепкенлеге багъады деб къарыуу джетмеген, андан учузуракъ, капрон кёкюреги болмагъан фата, ол да башха миллетни, ол капрон шарфчыкъны ол башына илиндириб, аны да саулай чачы да, саулай бети да ачылыб, къартны, джашны аллында, ол ушагъыусуз затды. Бек айыбды, бек ушагъыусузду. Ма ол фата бла тышына чыгъыб, ол уялмайын, ол бетни келинча къысыб, джаулукъну келинча къысыб, бетлерин кёргюзтмегендиле келинле. Джашауда адам бир кере келин болады. Ол келин болуб, Аллах джазыу этиб, эки, юч кере чыкъгъан да болады. Аны да мен, Аллах сакъласын, неме этмейме, сёзюн этмейме. Но ол биринчи чыкъгъанча, не десенг да, болмайды. Ол заманда бетин ачыб, ол капрон джаулукъчукъну башына тюйюб, ол чачын да бери кёргюзтюб, аны да, ол причёска да чакъмакъ-чакъмакъ болуб, неужели аны да бир таб бир-бирине джыйыб, чач кусокланы бери, неме, бир джерге причёска этерге болмайды? Ма ол ушагъыусуз затны бир этмегиз, бир эрши кёрюнеди. Эр кишилеге оноу бермейин къойгъанбыз тиширыула. Бир джангыз эр киши ма ол оноуну этдирлик тюл эди. Тиширыула, анала этебиз. Башха миллетни, кесибизни чачларыбызны къыркъмала къыркъыб, эр кишилени чачларын къыркъма къыркъгъанын алдыкъ, бёрклерин сыйырдыкъ, тюблеринде машиналарын сыйырдыкъ, юслеринде шалбарларын сыйырдыкъ. Да не къалды, джанларым, кёзлерим? Кесибизни ариу тутуб, ариу кийиниб тургъаныбыз нени багъасы барды? Ол бири. Андан сора бизни миллетде ёмюрде да болмагъанды тортну кесген. Джаш бла кесини бир-бири къолундан тутуб, бир-бири къатына баргъанда айыб болгъанды. Бир-бири къатына, экинчи юйге киргенлик деб, юйге киргизген сагъатда келинчик къып-къызыл бола эди, киеу эшик артындан бери кирмей эди. Алай бола эди, къайдам, биз джаш сагъатда, Къарачайда адетле. Бюгюнлюкде джаш къызны къолун тутуп, неда къыз джашны къолуну юсюнден тутуп, тортну кесгенни магъанасын бир ангылатсын ол аны чыгъаргъан адам. Аны магъанасы. Андан сора ол капрон шарф бла, ол джарты чепкен бла, къолунда гокка хансланы магъанасын да бир ангылатсын. Хо, гокка ханс игиди. Но къалайгъа, орну джокъду да алайда. Орну джокъду алайда. Ма ол адетлени да этмегиз, этдирмегиз, ушагъыусузду. Гокка хансны башха миллетде атып иелле да, ким тутса, ол чыгъарыкъды аны ызындан дегенни магъананы чыгъарып. Ол аланы адетлериди. А бизникиле уа? Аллахны чамландырып, ол уже, мен дин джанына, Аллах сакъласын, мен неме этмейме, ол уже гадание болады. Сен ары атып ийип, Аллахха оноу этесе, ким чыгъарыкъ, ол Аллахны къолундады. Ол аны этгенинг да кёз ачхан бир затды. Но башха миллетни эниклерге керек тюйюлдю. А кесибизни миллетде уа, неме, къыз кетген сагъатда къолларын джумдурукъ этип машинагъа минмейин, къолларын ачып минсе, или къайдам, ау алгъан сагъатда къоллары ачылып турса, ызындан къызла дженгил кетеди деп, ол зат сыналгъан затды, ол затны айтып тургъандыла. Ма ол затланы этмегиз, этдиртмегиз. Осунму? Ушагъыусуз кёрюнеди. Ол джарты чепкенлени уа бир киймегиз. Келинни бетин къайынлары ау алгъан кюн кёредиле, келинчикни джууукълары къайынлагъа кёп берне бередиле. Келин къайынларындан тил тутса, аланы сыйларын кёргенин билдиреди. Келинни тилин ачдыргъан къайын а анга саугъа береди, кийим кийдиреди. Келин келген юй насыпдан, къууанчдан толады. Келинчик баш чепкенин отоуда биргесине тургъан къызгъа къояды. Келинчикге къайынлары кёп саугъала бередиле, ата-ана джашларын болушдан чыкъгъан кюн кёредиле. Келин къайын ананы атын айтса, къаты ауруйдула тишлери, атаны атын айтса уа, къолай болмайды ишлери. Келин къайын ананы атын айтса, тишлери ауругъандан сора да ол намыссызлыкъгъа саналгъанды. Къайын анадан сора да уллу къайынны атын айтыргъа болмагъанды. Аны сабийин айтып, аны атасы дегенди. Уллу къайын къызыны атын айтыргъа болмагъанды. Къызчыкъ дегенди анга, джашчыкъ дегенди. Ол уллу къайынына да джашчыкъ дегенди. Ол бары намысды, намысдан келеди ол барысы да. Орамгъа чыкъсанг, адетдеча айыпсыз бар. Кесингден гитче болса да, тиширыуну онг джанына сал. Къызла, ма бу бизни отдельно кесибиз бир дерсибиз боллукъду. Джолда джюрюген джорукъ. Джолда джюрюген сагъатда, ма бусагъатда эм бек бир минутха айтайым, эм кереклиси, онг джаныгъызгъа баш иегизни алыргъа керексиз. Андан сора бир адамны онг джаныгъызгъа алмагъыз. Онг джан — это правая сторона, алаймы да? Правая рука. Атанг да джаш адам эсе, ма былай тышында къарагъан шахарда танымай эселе, атанг да сол джанында барыргъа керекди. Баш иенг бла къайын атанг, къарт атанг онг джанында. Джашлагъа да аны кючлю аманат этеме, сизге да кючлю аманат. Онг джаныгъызгъа баш иегизни, супруг, ангылайсыз да, баш ие ким болгъанын. Болмаса, алмагъыз. Ма бусагъатда чыкъгъанлайыгъызгъа, не биргегизде окъугъанны, не джууукъ джетген, не танышны, ма онг джаныгъызда кетди. Не картха тюшген сагъатда. Онг джаныгъызда барсагъыз, ма юйленнген, кёп болмайын бир юйленнген къызчыкъны, ол кеси айтыргъа уялгъан эди. Хар барысы джууукълары, экиде тургъан, ючде тургъанлары, барысы онг джанына сюелип картлагъа тюшюп бардыла. Сора интернет бла салсала, келеди. Кимге баргъанды бу? Ол барысын да онг джанына салып баргъанды. Кимди бу, кимге баргъанды деп сорадыла. Тюз сорадыла. Онг джаныгъызгъа, аны айыбы джокъду. Онг джаныгъызгъа сиз эр кишини алсагъыз, ма олду айып. Сиз эр кишини алгъа борчлусуз, баш иегизни. Андан сора бир адамны алмагъыз онг джаныгъызгъа. Къайын атагъыз къарт эсе, а къайын атанг да джаш адам эсе, аны да алмагъыз онг джаныгъызгъа. Баш иегизни. Тизгинде айтсакъ, ючеулен да: къайын атанг, кесинги атанг, баш иенг. Ма ол юч адам алгъын заманда, но элле, тийреле болгъандыла да, элле да бир-бирин билген этгенле, таныгъан этгендиле. Аны себебинден къайын атаны, кесини атасын, баш иесин онг джанына алып тургъанла. А бусагъатда уже танымайла да, уже джыйымдыкъ джерле шахарлада, элледен кёчюп келип, сора баш иесини атасыны, онг джанына атасын алып барса, атасы да джаш адам эсе, напалнга барыпмы турады, дейле. Ма аны себепли барыгъызгъа да аманат, онг джаныгъызгъа бир адамны иймегиз, туугъан къарнашыгъыз болсун, къайыныгъыз болсун, джууугъугъуз болсун, джашлагъа да кючлю аманат, айтыгъыз, джашла онг джанларында джюрютсюнле къызланы. А джолда джюрюген адет, джорукъ бла дерсибиз боллукъду, ол сагъатда чыгъарып къызланы, эм тамада къалайда барады, андан гитче къалайда, аны гитчеси къалайда. Эки къайын ана къалай барады, эки къайын ата къалай барады, аны кёп адам билмейди. Джашны анасы бла къызны анасы бара тура эселе, джашны анасын онг джанына салады. Ол къызны джаны джалынчакъды деп. Ол алай тюйюлдю. Къызны анасы онг джанында барыргъа керекди. Ол аны сыйлагъанын билдирирге керекди. Къызны анасы онг джанында, джашны анасы сол джанында. Адет ёмюрден да алай болуп тургъанды. Чанчхы бла ашарыкъ затны къашыкъ бла ашама, ашап бошасанг а, керексиз джаншап башлама. Ашагъан заманда кёп сёлешгенден, айтыу да барды да, ашагъанны шайтан ашайды деп. Кёп сёлешген джарамайды. Ашаргъа олтурсанг, аллынга артыкъ ашарыкъ тартма. Ашап башласанг столдан, хантдан, биринчи болуп джукъ алма. Биягъында да айтдыкъ да, тамада эркинлик бергинчиге дери джукъ алыргъа болмайды. Сора ашаргъа олтурсагъыз, къызла, былай, сыртыгъызны бери къынгыр этип, осанка дейбиз да, вот осанканы къынгыр этип, ма бу джикчиклерингден бери чыгъармай, джиклеринги столдан бери чыгъаргъан айып болады. Столгъа ма былай салып ашагъан сагъатда, чыналарынгы столгъа салгъан айыпды. Ма джиклеринг, сыртынгы тюзетип, башынгы энишгерек этип, ма бу халда ашаргъа керекди. Джолда джюрюген сагъатда да сыртынгы тюзетип, осанка. Ол осанкангы билир ючюн къабыргъагъа сюелсенг, уже сюегинги ангылагъан этесе. Сюелесе, сыргъаларынг ма былай, неме, къулагъынга ма былай тюз барыргъа керекди. Башынгы ма алай тюз тутуп, кёзлеринги энишге ийип, джолда да ма алай джюрюрге керекди. Джолда баргъан сагъатыгъызда машиналагъа бир къарамагъыз. Машинагъа къарагъандан эрши кёрюннген джукъ джокъду. Къарамагъыз машинагъа. Аллыгъызгъа къарайсыз, энди чыртдан да абынырча бармайсыз, бек тёгерекге да къарамайсыз, джолну бир джанындан бир джанына къычырып саламлашмайсыз, къычырып сёлешмейсиз, бек кюлмейсиз, чайыр чайнамайсыз, чайырны уллу кёбдюрмейсиз. Ма аланы бирин да этмейин, джолда джюрюген джорукъгъа джюрюсегиз, сизден ариу кёрюннген да, уллу атламайсыз, уллу атлагъанда бек эрши кёрюнеди. Адам кеч этсе дерсге, ишге кеч этсе, уллу атламай мадары джокъду, но ол сагъатда да къысха атлап, дженгил-дженгил джюрюрге кюрешигиз. Не къадар осанкангы тюз этип, башынгы ёрге этип, кёзлеринги энишге этип барсанг, ма андагъы да, мындагъы да сени кёрлюкдю. Джолда джюрюгенде бек магъаналы затланы бириди. Атагъа-анагъа сыйыннган, аланы намысларын, сыйларын кёрген, тамадагъа туруп орун берген, ма бу адетледиле ёмюрден келген. Атагъа-анагъа сыйынып, аланы айтханларын этип, аланы мыдах этмейин, алагъа джууаплашмайын, аланы айтханларындан чыкъмасагъыз, джолугъуз да боллукъду, онгугъуз да боллукъду. Тышына чыкъгъан адам бар эсегиз, эр кишигизни айтханын этип, къайынлагъа сыйынып, Макъа да кирген кёлю терен болсун деб алай айтады дейле. Баргъан джеригизни да чыртдан да сёкмегиз, аманларын кёрмегиз, адамны не къадар игисин кёрюгюз. Ингирде юйге келсенг, ма алай кюзгюге къарайса. Кюзгюге къарамасанг да, кеси кесинге соруу бер: мен бюгюн не игилик этдим? Мен бюгюн кишини къыйнадыммы? Вот кесигиз кесигизге вот сочинение джазыгъыз. Мен къаллай адамма? Вот. Кимге игилик этдим? Кимге ачыуландым? Кимге тюйюшдюм? А, ну, ол тенг къызыма алай этдим да, иги этдим да анга, деб, джюрегигизни къандырмагъыз. Тынгылагъыз. Ол тынгылагъан бла, ол, башха тилде айтсакъ, уровень, аны тенглигини. Акъыллы адам тёзюмлю болады, умный уступчивый болады. Ангыладыгъызмы? Ол аны айтды да, мен да муну айтайым, ол аны айтды да деб, демлеширге чыртдан да излемегиз. Хар адам акъылына кёре этеди. Хар адам кесини ангысына кёре сюзеди. Умный уступчивый болады. Ол айтды эсе, акъылына кёре этди да кетди. Мен да аны ангыма айтайым деб, никогда, никогда. Ол ма джашауда, ма айтама да, мен сизнича эки къат джашагъанма. Джашауну сынаб, тамам сынагъан, кёрген затларымы айтама. Мен сизге къагъытдан окъуб да, джашауда къагъытда да окъугъанма, но ол кёрген затланы адам айтса, мени сагъатымда быллай дерсле джокъ эдиле. Биз ол ышан бла, ол юйде айтхан бла, юйде ата-ана да, къайдам, тёзюгюз, алай этигиз, неме этигиз деб, быллай затла айталла деб, адеб-намысны айтайлы. Бизни заманыбызда былай табигъат бла келе эди ол барысы. Тойда болсун, оюнда болсун. Къайдам, ма энди айыб этмегиз айтханыма, ма къобуз сокъсам, хахай, о къобузчу, къобузчу дейле да, аламат къобузчу да тюлме. Къобуз сокъсам, бир къауум къобузчу, сёз ючюн, аллына чыгъыб тойну, алай согъады да, вот къызла ызындан. Мен тойну аллыма къызла сюелмеселе, мен къобуз согъалмай эдим, аллай бир уялгъан эте эдим. Къайдам, энди, ма бюгюнлюкде да, бюгюнлюкде да. Ол табигъатдан келген болур, мен аламатма деб тюйюл, туура аллай бир джунчукъ болгъан адам керек тюйюлдю. Асыры джунчугъандан. Къайдам, былай бир не дженгил сёлешиб иерикме, не тынгылаб турлукъма. Ма бу керексиз джунчугъан да керек тюйюлдю. А джунчуй эсенг а, ол айтханынгдан эсе, андан эсе тынгыла. Тынгыласанг, сокъуранмайса. А джунчуб айтмаз затынгы айтыб ийсенг, ол уже табсыз болады. Семенланы Сымайылны билесиз барыгъыз да, «Сен кёкге джетеми мийиксе»ни джазгъанды да. Ма аны назмучугъу бла бошаргъа излейме. Намысынг кетсе, сыйынг да кетер, зарлыкъ кючлесе, учузлукъ джетер. Эсде тут, балам, халкъынгы шартын, ма ол заманда айтылыр атынг. Къаллай сёзледиле алайды да. Ма ол затланы эсибизде тутсакъ, бир адам айыб этерик да тюлдю, бир миллет айыб этерик да тюлдю. Башха миллетлени демиклемей, кесибизни адетибиз, кесибизни намысыбыз, кесибизни джигерлигибиз бизге боллукъду. Мени тилерим, айтыгъыз, кесигизде да болмасын зарлыкъ. Зарлыкъ джюрюмесе, джашау бир ариуду, бир игиди, бир татлыды. Сорлукъ болгъан бармыды? Джукъ ангылаталдыммы? Джаратдыгъызмы дерсни? Сор. Мамма, алгъын заманда юй ишлеген сагъатларында, юй ишлеген бла алгъын кийиз басхандыла. Ма сени, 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 ма сизни чакъырдым эсе мен да, ма юй акъларгъа, юй сюртюрге, кийиз басхан сагъатда, чепкен этген сагъатда, ма сизни чакъырыб ишлете эсем мен, сиз меннге мамматласыз. Маммат аш этигиз деб, ма алай мамматланы чакъырсала, неме, юй сюртген сагъатда, кийиз басхан сагъатда, бачха салгъан сагъатда, ол заманда мал кесгендиле, мал кесер къарыуу болмагъан адам хычынлай этгенди, маммат аш этгендиле. Ма алай неме этиб, джыйылыб, хоншуну, тийрени, тенгни чакъырыб ишлетгеннге, ала, ол келген адамланы атлары мамматладыла. Бир соруу сорайым. Неме, назмуда окъугъаныгъыз, «Нелеге ашыкъсанг да, уллума болма, озма» деб. Аха. А болады да алай, прям бек-бек ашыкъ. Прямо учуб барасанг. Разы болугъуз, аллыгъызны бла, но ол сагъатда Боллукъду, боллукъду, айхай да, сен ашыгъыб дерсге чабыб бараса, сен ашыгъыб неме этесе, адам а сени аллынгда ол ишден келе турады да, сёз ючюн, ол акъыртын бара турады, а сен ашыгъыб бара тураса. Не уа автобусгъа улоу дейбиз да, немеге улоу дейди. Вот баргъан сагъатда ётюб тебирегенсе, разы болугъуз, бир бек ашыкъгъанма да дейсе, аллы бла былай ётюб кетме да, аны ызы бла ёт. А ызындан джолда бара тура эсегиз, аллындан былай ётюб кетерик эсенг, таныгъан адамынг, танымагъан адамынг эсе, керек тюлдю джукъ да айтыргъа, джюрюдюнг, ётдюнг да кетдинг. А таныгъан адамынг эсе уа, саламлашаса, ой, дерсге кечигиб барама, ашыкъгъанма. Не обязательно къайры баргъанынгы айтыргъа, отчитываться этерге керек тюйюлдю. И адамдан отчёт алыргъа да керек тюлдю. Ол эрши кёрюнеди, дейме. Айыб этмегиз, ашыкъгъанма да, де да, ма алай ышара-ышара кетдинг. Сау болугъуз, энди бир соруу. Бир неме, айталлыкъ, ол сёзню Къарачайда «сиз» деген джокъду. Уллугъа «сиз» деб сёлешебиз да. Сора кёбюсю Къарачайда «сиз» деген джокъду, «сен» деб сёлеширге керекди не уллугъа да. Сора ол моментчикни. Айтайым, тюз айтасыз. Аллахдан тилек тилесек да, Аллах, сен болуш дейбиз. Ма бусагъатда джашаугъа кёре, Къарачайда не айтадыла? Кимни арбасына минсенг, аны джырын джырла дейле. Ма бу светский джашаугъа кёре, кёб тамадагъа «сиз» деб сёлешмесенг, кеслерине сыныкъгъа санайдыла. Мен кеси башым бла сагъыш этген бла, аны алайгъа санайма. Аллай нарт сёз барды: кюндюз кюн кёрмеген кюндюз чыракъ джандырыр деб. Ол тамадалыкъ, къайдам, былай бир, ким да эртдеден тамада болуб келиб, тамада болмайды. Къайдам, не къанында джутлукъ болуб, не къанында джокълукъ болуб, тамадалыкъ кёрмейин болуб, былай тамада болуб, шиндикге, креслогъа олтургъан эсе, аллай адам бек излейди «сиз» деб сёлеширге. Да ол заманда сен тамаданга «сиз» деб сёлешир амалтын ишден кетсенг, сени да ол ётмеклигинг да джарамаз. Аны себебли, Аллах кеси кечсин, «сиз» демей мадар джокъду. Кимни арбасына минсенг, аны джырын джырлайса. Ансы тыйыншлысы, дурусу, «сиз» деген Къарачайда болмагъанды. А къартны болсун, тамаданы болсун, «сиз къалай не эсегиз, алай этейик» десенг, ол таб кёрюнеди, таб джарашады. Билдим, бурунда, энди келгенден да сёз чыкъгъан, алайда «сен» деб сёлешген. Ким да сора «сиз» деген болмагъан. Сен. Къайнаталарына «сен» да, «сиз» да деген да болмазла. Атам дегендиле, атте дегендиле. А сёлешген сагъатда уа «сиз къалай дейсиз» дерикдиле, ансы «сен» дерге аллыкъ тюйюлдю.